Serdecznie Was witamy w kolejnym odcinku koncertu życzeń Stella. Witają Was Anna Musioł i Małgorzata Sztyler-Furmaniuk. Moi roztomili, jak to za nami, na pewno jesteście już uwidzieli. Witamy Was dziśka ze strasznie pięknego, bodaj najpiękniejszego w Skoczowie miejsca. Ze wzgórza Kaplicówka, z którego się widok rozpościera na Cołki, Beskidy, bo i do Wisły, i do Ustrunia, i do Brynnej, i Kajeny można stąd zazdrzeć. Pogoda na szczęście dopisała i nie padze, choć było różnie dziśka. Także przechodzimy do życzeń. Dla pani Jolanty Dygoś z okazji urodzin życzenia zdrowia, sił i odwagi, by porywać się na cele i zmiany, które z pozoru wydają się trudne. Realizacji planów i kolejnych natchnień, które tak jak fala pcho statek, pchają życie do przodu. A teraz życzenia dla pana Marka Kępki z Goleszowa. Wśród różnych życia kolei nie doznaj nigdy złowrogiej burzy. Płyń wciąż pod żaglem nadziei, kiero otuchę daje w podróży. Żyj szczęściem całym, z duszy spokojem, to jest serdecznym życzeniem moim. Dużo zdrowia i wszystkiego najlepszego życzy kochająco żona Ewa z dziećmi. Gosia, pójdźmy se lepsi tamka i przyjść na tej łące. Dobre, to pójdźmy na spacer, pójdźcie z nami. Dla Moniki i Karola z Cisownicy serdeczne życzenia i gratulacje z okazji narodzin córeczki. Niech bo mało Marta rośnie w siłę i przynosi wiele radości. Już się nie możemy doczekać, kiedy tę małą istotę poznamy. Natalia i Aga Wantulok. A teraz życzenia popłyną dla pani Heleny Mańki z Goleszowa. W dniu urodzin, mamo moja, niech się śmieje buzia twoja. Niech znikają troski złości, żyj nam w zdrowiu i miłości. Tego życzy córka Ela z rodzinką. Te roski życzenia wysyłamy też do Trójwsi, do pana Zbigniewa Wałacha, muzyka naszego ludowego. Panie Zbyszku, kupę zdrowia, radości, miłości, niekończącego się natchnienia. Niech nas pańska muzyka zachwyca jeszcze długi lata. Tego życzy cała redakcja portalu OX.pl. Dla najlepszej, ulubionej szefowej pani Zofii Wszołek z Cieszyna. Z okazji imienin życzenia samych radosnych chwil, spełnienia marzeń, realizacji planów i by tak jak dotąd uśmiech zawsze gościł na Twojej twarzy. Tego życzy cała załoga hotelu Liburnia. Też wszystkie życzenia, które my na dzisiaj dla Was narychtowali, pięknie dziękujemy za te nadesłane, a pytamy, wysyłajcie ich więcej, czekamy na nich. Na przykład możecie ich przysłać mailowo na adres życzenia@ox.pl. Możecie zadzwonić, napisać na Facebooku, przyjść do redakcji, jak już byście nie chcieli. Pamiętajcie, że emisja życzeń jest darmowo. A teraz posłuchajcie legendy o żółtych brzegach Łolzy w wykonaniu Pawła Kukuczki z Koniakowa. Zapraszamy. My się już z Wami żegnamy i do uwidzenia za tydzień. Do uwidzenia. Moi drodzy, a to jeszcze nie koniec, bo mamy młodą parę na Kaplicówce. Moi drodzy, serdecznie Was witam. Chciałam zapytać, jakie życzenia żeście najczęściej słyszeli? Dzień dobry. Zdrowia. Dużo wspólnych chwil. Dużo ślicznych dzieciątek. Ogromu miłości. Ciasnego własnego kąta. No i żebym puszczała męża na piwo. Brawo! Też takie życzenia. To po 100-kroć od nas, od całej redakcji portalu OX.pl. Wszystkiego dobrego na nowej drodze. Dziękujemy bardzo. Bądźcie wspaniałą rodziną. Pozdrawiamy. Dziękujemy. Ja bywam między Ganczerką a Łochodzicą i teraz wam opowiem, z kiedy winy się żółte brzegi Łolzy. Dawno temu, jeszcze za czasów naszych prapradziadków, chłopi chodzywali do roboty do lasa po nogach, nie jako dzisio, wszyscy jeżdżą na sztywnych kółkach. Trzeba było szłapać na Ganczerkę, jeść perlik i piłem do drzewa. Nie mieli pilan jako teraz, jedne piłę ręczną moja twoja. Stowali o 5 i szli Łolzą do góry. Kierząc i strzodem, wyszło chne z rana sunko. Siumnie świeciło, aż na rosie zećmiło. Zaczyno trzaskać, buchać i huciec. I chłopi myśleli, że idzie straszna gruźka. Okropnie się wylękali. Nad Ganciorką przyleciał wielki ptok z wielkimi skrzydłami. Takiego jeszcze w życiu nie widzieli, by większy od stodoły. Się nosy na pośrodku Ganciorki,
Jeden skidłem zepsuł się pod gancierką, a drugim na łochodzi tej. Możecie wiedzieć, jaki to był smok. Powiadali na niego ciorny debo. Chłopi pochowali się za smyreki, a tuć majako w miechu i czekają, co będzie dali. Potwora siedzi, a uniani nie dychają ze strachu. Naród się poruszał, zaczął się dźwigać, kręcić i porwał do góry. Hned się rozjaśnił, jak ptosisko odleciało. I zaś wyszło słonko. Po pistoli tak wylękani, że o mało nie narobili do gaci. Jak ich kapkę strachu opuścił, dziwają się dali. Na ptosisko zostawiło zniesione wajco. Nie takie nie ptosi małe, ale uno sięgało do ciupli smyreków. To się uradowali, że beje wajeszicy na całą dziedzinę. Już porę chłopów pognało do chałupy po baby, co by brały jakieś bery, putnie i co szły po wajeszicę do lasa. Już całe dziedziny, z łobu stron ganciorki, łącina, pietrosionka, cisowe, długocierchla, gnają do łzy. Dziecko dobre, powiada je baby. A jak już to wajco roztrzasko cię? Chłopi mieli ze sobą siekiery, zaczyni po nim tłuc. No ale nic. Wajco miało taką tęgą skorzypę, że nie szło go roztrzaskać. Baby powiadały. My ciępnymy pod wajcem, wy nam na kierkusy, wleziecie na wierch wajca. No ale coś, zaraz się ty zaczyni spadywać. Janowi się kapło. Zetniemy dwie zierdziewiny, zbijemy drabinę. Z karkosi zrobimy ścieble. Też w końcu się wyczerpali na to wajco. Babom kozali drżeć płótnie i honem chytać wajecznicę. Przeca skorzupa strzeszczała. Wajco się łodewrziło, a chłopi wróć z drabiną zjechali na żyć i prościutko do łolzy. Baby uradowane, z pełnymi płótniami, gnały smażyć dziecko wajecznicę. Kierom miała bliżej, zagnała aj dwa razy. Przeca rozmogli się do porządku najeść. Wajecznica do dziś osieleje z ganciorki do łzy. Woda w niej czysto, ale brzegi są żółte. Jak nie wierzycie, już możecie się iść podziwać. Ja każdy dzień chodzim kole tej wody do szkoły na załozi i się tym uprzyziram. I myślę se, że chciałbym mieć taki wajce przed chałupą na placu. To bych każdziutki dzień, każdziutki rano na wajecznicę miodą.